et toute son armée, ses chars et ses cavaliers feront éclater ma gloire. Palo ne tshilulu tshienda tshionso, ne makalu enda a mvita, ne bendeshi ba tubalu, nebatumbishe dina dianyi. Et les Égyptiens sauront que je suis l'Éternel quand Pharaon, ses chars et ses cavaliers auront éclaté ma gloire. Ne bena Ejipitu nebamanye ne Palo ne bilwilu bienda bionso ne makalu enda, nebamona ne ndi Nzambi, ne nebatumbishe dina dianyi. Je demande à l'interprète de prier pour. Ndi ndomba mukudimunyi bwa sambila bwa diyi. Wa tshiendelele wa bilwilu, Nzambi mwena lusa, Nzambi mwena tshinanga. Tudi tukusakidila ne tukwatshila butumbi, lumu, tshianga bikukumbene wewa Nzambi. Bwalu udi Nzambi munena ne Nzambi mwakana. Wanyishe Seigneur Jésus bwa mwena mudimu weba ambulula, Seigneur Dieu des armées, meyi mafunda dituku dia lelo. Udi wamba ne ditshi dionso didi diteleja anyi mukana mudi mubala bionso mbibeneshibwe. Amen. Oh Dieu. Nye udi ujinga ku aborder diyi edi, Seigneur Dieu des armées, ndi nkulomba ne umbusha pa tshialu. Bwalu kutu nyuma ne nyuma Nzambi wa mala kinayi itu diata mubidi. Angata mubidi wenda bu tshiamwa tshieba tshia mudimu. Mukalenga Yesu, mu utiliser bu tshikolokolo ku mishiku yeba dituku dia lelo. Circoncire ditshi dionso, Nzambi wa dinanga, dikala tshia kuteleja diyi, wa tshiendelele wa bilwilu. Umbushe sujet, Seigneur Dieu bien-aimé Jésus, wa bienjenje. Nzambi umbushe sujet, Seigneur, wa distraction. Nzambi umbushe sujet wa mpata ku di dieba dituku dia lelo, tambwa tshisamba tshia Yuda. Ndi nkulomba ne ikala Nzambi ku ntoyi ne mu tshibasa tshia ndekelu. Ndi nkulomba, Seigneur Dieu bien-aimé, ikala médiateur pa ngatshi tshieba tshiebe ntoyi, Seigneur Jésus. Bwalu wakwamba ne ku matuku a ku nshikidilu, Nzambi wa mala kinayi, kakwikala muntu wayisha mwinenda, kadi wewe Nyuma Mwimpa neikala muyishi anyi mulombodi wa bonso. Tudi neba dijinga munkatshi mwetu mu dinda emu, Mfumu, bwa utupesha tshiakudia tshidi tshikumbana ne miminu yetu, Seigneur Dieu des armées. Ndi nkulomba wa tshiendelele wa bilwilu, umbusha mbodi wa dimona dia bilema, Seigneur Dieu des armées, kadi teka mbodi wa di dieba mu dinda emu, Seigneur Jésus. Ndi mutwishibwe ne, Seigneur, patwafika ku ndekelu, Nzambi wa mala kinayi kwadisheku, ne usungila misuka. Mwanjelu wa butumbi, lekelela mioyo ya bantu, Nzambi wa mala kinayi umbushe mitshima ya mabwa ku dikuitabuja, Nzambi wa mala kinayi. Pesha muntu yonso dipangadika, Nzambi, wa dia kanta njila weba, ne dia kuteka mu njila weba bilondeshile di dieba. Ndi nkulomba mu dinda emu, mwanjelu wa butumbi, mwanjelu wa dinanga, mu dina dia Musungidi ne Mukalenga Yesu Kristo. Amen. Amen. Veuillez vous mettre, peuple de Dieu. Swayi nusombela hanshi, tshisamba tshia Nzambi. Que Dieu bénisse son serviteur pour la prière. Nzambi abeneshe mwena wenda bwa disambila. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenga anubenesha. Il ne faut pas avoir la distraction ce matin. Kanuhetshi tshitanaji mu dinda emu to, eh? Parce que nous avons abandonné nos maisons et nous sommes venus dans sa présence ce matin. Bwalu tudi balekela nzubu yetu, tudi balwa mu bwikadianganyi bwenda mu dinda emu. Ce n'est pas pour hasard que nous sommes ici ce matin. Ki ngu mpukapuka kutudi mwaba eu mu dinda emu to. Parce que quelqu'un ne peut pas dire que non, je vais aller travailler. Et quand il arrive au travail, il laisse les instruments et s'assoit là jusqu'à la fin du journée et il retourne non plus. Bwalu muntu kena bwa kwamba ne ngaye ku mudimu. Adi ufika ku mudimu, ulekela biamu bia mudimu, uteka ku luseka, ushala musomba muhuwa, too dilolo ye kwalukila nansha kakese. Quand il va au travail, c'est pour travailler et avoir quelque chose. Hadi uya ku mudimu, bwa kukwata mudimu, ne bwa kuheta tshintu kampanda tshia ku mudimu wawu. Et nous aussi, quand nous venons dans la présence de Dieu, c'est pour chercher, premièrement, c'est la vie éternelle. Bidi nanku ne twetu hetu tulwa mu bwikadianganyi bwa Nzambi, bangabanga tshitudi tujinga nyi bwa kukeba tshidi nyuma wa moyo wa tshiendelele. Parce que beaucoup de gens pensent que quand nous adorons, c'est pour les biens matériels non plus. Bwalu bantu benyabinyala basombele bele meji ne hatudi tukukwila, ki nganu bwa mu moyo wa tshiendelele, anyi budi bwakala bwa bintu, kabiena nanku to. Jésus avait dit, Yesu wambile ne, cherchez premièrement le royaume des cieux et sa justice. Bangabanga kebayi bukalenge bwa mu diulu ne bwakane bwabu. Et tout ce que vous cherchez viendront après. Ne bionso binwajingajinga nebilwa pashisha. C'est-à-dire, quand nous venons à l'église, Mbwena kwamba ne hatudi tulwa ku ekeleziya, premièrement, nous venons pour être sauvés. Bangabanga tudi twanji tulwa bwa kusungidibwa. Nous venons pour sauver nos âmes. Tulwa bwa kwanji kusungila misuka yetu. Nous venons pour être séparés aux choses du monde. Tulwa bwa kwikala banji kwikala batahuluka ne bintu bia buloba ebu. Après avoir été sauvés, Panyima pa mumane kusungidibwa, à cela, hananku, les biens matériels vraiment vont nous suivre. Bintu bia ku bianza ebi nebishishe kulonda pashisha. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. C'est pourquoi quand nous venons dans la présence de Dieu, c'est pour être sauvés. Ki bwalu kayi hatudi tulwa mu bwikadianganyi bwa Nzambi, mbwa kusungidibwa. Car tu peux avoir beaucoup de choses aujourd'hui et demain être perdu. Bwalu bwa kwikala kantuntu ka bintu ku mahangu lelu, malaba ujimija. Car nous nous souvenons l'histoire d'un jeune homme riche. Bwalu twetu bonso nye tudi tuvuluka bwalu bwa nsonga eu muluma. Quand il avait refusé la lumière de son jour, Habengelayi bukenga bwa dinda dituku. Il était perdu. Wakajimina. Ça peut être pour toi et moi ce matin. Bidi bwa kwikala kabidi nangu wewe ni meme mu dinda emu. Si nous refusons d'être vraiment conduits par cette parole que Dieu nous a envoyée, tetu babenga mu bushuwa bwa bwalu bwa kulombodibwa ku diyi edi didi Nzambi mututumina. Et avoir le désir d'avoir beaucoup de choses dans ce monde, ni tuhanga bwa kupeta dijinga dia, ni tuheta dijinga dia kupeta. Et rejeter la parole de notre jour, ni tudiombola diyi dia matuku a lelu. L'un des jours, je vous dis franchement que nous serons perdus. Dimwe dia ku matuku nye ndombele mu bushuwa bwa bwalu bwandi ni tujimine. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Que le Seigneur vous bénisse. Mukalenga anubenesha. C'est pourquoi je vous dis que quand nous venons dans la présence de Dieu, il ne nous est pas demandé d'avoir la distraction, de murmurer avec quelqu'un. Ki bwalu kayi nsombele ndwambele ne hatu tulwa mu bikadi bwa Nzambi kabiena bikengela tshitanaji, kuyikila anyi kunungana ne muntu to. Car nous venons ici pour un objectif. Bwalu tudi tulwa mwaba eu bwa kalumbila. Amen. Amen. Ok, entrons maintenant dans notre sujet. Mpindieu tubuela mu tshiena bwalu tshietu. C'était le temps que l'Éternel avait envoyé Moïse. Bwalu bulonda ebu, ntshivua tshikondo tshitumina wa tshiendelela Mosa. Je pense que j'ai déjà parlé ça, ça fait une semaine, et aujourd'hui c'est la deuxième semaine. Ndi ngela meji ne ngadi muakula kukadi lubingu lujima, lelu wa disatu eu, nyeu mbanga lunga lubingu luibidi. Et Dieu, quand il avait envoyé Moïse, c'était pour la délivrance d'Israël. Ne Nzambi hatumineye Mosa, buvua bua bupikudi bua Isalele. Et Israël était dans la captivité. Ne Isalele nyeu uvua mu bupika. Pourquoi ? Bua tshinyi? Israël était un peuple de Dieu. Uvua tshisamba tshia Nzambi. Bien qu'il était dans la captivité, nansha muvuaye mu bupika, mais Dieu connaissait Israël. Nzambi uvua mumanye Isalele. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Et lorsque le temps de sa délivrance est venu, kadi hafikile tshikondo tshia bupikudi bua Isalele, Dieu a envoyé son prophète pour délivrer son peuple. Nzambi utumina muena mudimu wenda, anyi muprofete. Et lorsque Moïse est arrivé en Israël, hafikile Mosa, il a délivré les enfants d'Israël. Wakapikula bana ba Isalele. Amen. Amen. Mais lorsqu'ils étaient là-bas en Israël, écoutez un problème. Kadi havua mumoneka mu Ejipitu awu, telejayi bualu. Pharaon pensait que Palo uvua wela meji ne, les Israélites étaient les gens qui étaient sous son pouvoir. Bena Ejipitu bavua bantu bavua bikala mu bukokeshi buenda. Ils étaient les gens qu'il fouettait jour et nuit. Bena Isalele bavua bantu bavuaye wela mfimbu butuku ne munya. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Il pouvait manger selon sa volonté et boire selon sa volonté. Bena Isalele bavua bakudia bilondeshele disua dienda, banua bilondeshele disua dienda. Et quand Pharaon regardait par la fenêtre, avua Palo utangila ha dididishi, il avait vu que les Israélites étaient les gens que lui-même conduisait par sa main. Palo umwena ne bena Isalele bavua bantu bavua yeye muikala mukokesha anyi ulombola. Et les Israélites étaient les gens qui étaient sous son pouvoir. Kadi ha umwena nangu, umwena ne bena Isalele bavua bantu mu bukokeshi buenda. Mais écoutez, il y avait encore un homme Kuvua kabidi muntu. que Dieu avait envoyé, uvua Nzambi mutuma, qui était élevé par Pharaon. Wakakolesha kudi Palo. Que Dieu vous bénisse. Amen. Et quand il avait aussi vraiment regardé par la même fenêtre, yeye muntu hatangila ha dididishi dia momumue adi, il avait vu que wakamona ne un peuple d'Israël tshisamba tshia Isalele était un peuple choisi, élu et béni par Dieu. Amen. Tshivua tshisamba tshisungula ne tshiteka tshibenesha kudi Nzambi. Et bien qu'ils étaient dans la captivité, nansha muvua mu bupika, avec un œil d'aigle, ne disu dia mukanku, Moïse avait vu que Mosa umwenene ne ce peuple, tshisamba, un jour, dituku dikuabu, sera délivré dans la main de Pharaon. Ne tshipikudibua mu bianza bia Palo. C'est de même pour toi et moi ce matin. Bia momumue kabidi wewe ne meme mu dinda. Nous sommes dans ce monde. Tudi mu buloba. Nous sommes liés par les esprits de la maladie. Tudi basuikibua ku nyuma ya masama. Nous sommes liés par les esprits de la pauvreté. Tudi basuikibua ku nyuma ya bupele. Nous sommes liés par les esprits de tourment. Tudi basuikibua ku nyuma ya diumbakana. Nous sommes liés par les esprits de la sorcellerie. Tudi basuikibua ku nyuma ya maloji. Bien que nous souffrons dans ce monde, nansha mutudi tukenga mu buloba, et le diable a vu que ne diabolo mumona ne nous, nous sommes un peuple qui est sous son pouvoir. Tudi tshisamba tshitshikale mu Mais il y a quelqu'un au-dessus du diable. Ne kudi muntu pa mutu pa diabolo. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Qui voit que toi et moi, muntu udi mumona ne wewe, bien que nous souffrons aujourd'hui, nansha mutudi tukenga lelu, mais notre délivrance est dans la main de l'Éternel Dieu Tout-Puissant. Un jour, toi et moi, dituku dikuabu wewe nous serons délivrés aux esprits de la maladie. Ne tupikudibue ku nyuma ya masama. Un jour, nous, nous serons délivrés. Dimue dia ku matuku ne tupikudibue. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. C'est pourquoi un croyant ou bien un chrétien, Ki bualu kayi muena Kristo anyi muena William Branham dit, Muanza Branham udi wamba, c'est celui qui a un œil d'aigle. Si ngudi ne disu dia mukanku. Dites amen. Amba bikala nanku. Un chrétien, Mwena Kristo. c'est qui ? Ou bien un croyant, c'est qui ? Ni mwena kwitabuja mwina hena. C'est celui qui croit quelque chose qu'il ne voit pas. Muntu udi witaba tshintu tshikayi tshidi. C'est pourquoi, comme nous croyons celui que nous ne voyons pas, Bwalu kayi mutudi bitabuja utudi katuyi bamona. le Dieu là Nzambi est avec nous. Udi netu. Comme nous le croyons, Mutudi bamwitaba. il nous a demandé d'avoir un œil d'aigle. Yo, mutulomba ne tuikala ne disu dia mukanku. Celui qui a un œil d'aigle, c'est qui ? E udi ne disu dia mukanku. C'est celui qui a la foi en lui. Si nye udi ne ditabuja mu yeye. Car la foi Bwalu ditabuja voit de loin. didi dimona ntanta mule. Si tu n'as pas la foi, Wewe kuyi ne ditabuja, tu ne peux jamais croire notre Dieu. Kuena bwa kwitabuja. Il te faut avoir la foi pour croire que Bwa kwitabuja ne bien que je souffre, nansha mundi, bien que je suis dans la captivité, nansha mundi mu bupika, bien que je suis en train de quémander, nansha mundi mais l'un des jours, ma souffrance finira. E lutatu lwanyi ne luimana. Dites amen. C'est pourquoi, quand tu as un œil d'aigle, Hadi ne disu dia mukanku, tu vois de loin. Ni umona ntanta. Est-ce qu'il y a les aiglons ici ? Kudi bana ba mikanku mwaba wa? Il y a les aiglons ici ? Kudi bana ba mikanku? Dites amen si vous êtes ici. Amba ne bikala nanku we mukala ho. William Branham dit un aiglon ou bien un aigle. William Branham udi wamba ne kana ka mukanku voit de loin. Kadi kamona ntanta. C'est pourquoi nous, comme nous sommes les aiglons, Bwalu kayi twetu mutudi bana ba mikanku, comme nous sommes vraiment les enfants de mère aigle, bu mutudi bana ba mamu mukanku, il nous est demandé d'avoir un œil d'aigle comme notre mère. Mbitulombi bwa ne tupeta disu dia ntanta. Il nous faut voir de loin. Bidi bitukengela tumona bula bwa ntanta. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. C'est pourquoi Ke bwalu kayi vraiment, les Israélites ne savaient pas que l'un des jours, ils seront délivrés. Bena Isalele kabavwa bamanye dimwe dia ku matuku ne bapikudibwa to. Mais Dieu, dans sa prescience, Kadi Nzambi mu didianza savait que Israël, un des jours, sera délivré. Uvwa mu dianza kumanya ne dimwe dia ku matuku Isalele neapikudibwe. C'est comme ça avec toi ce matin. Mbia mumwe kabidi wewe mu dituku edi. Peut-être tu penses que non. Misangu mikwabo udi wela menji ne to. Dieu t'a abandonné. Nzambi mukulekele. Peut-être tu penses que Misangu mikwabo udi wela menji Dieu t'a quitté. Nzambi mukumbuka. Je te dis que Dieu n'a jamais abandonné les siens. Amen. Nzambi katshia katu mwanji kulekela benda to. Dieu n'abandonnera jamais son juste. Nzambi kakulekela mwakana wenda to. Amen. Amen. Si Dieu n'avait pas abandonné les Israélites, Ikala Nzambi kavwa mulekela bena Isalele. et comme nous, nous sommes un peuple spirituel comme Israël, Bu mutudi hetu tetu tshisamba. je vous dis ce matin que Ndi ngwambila mu dinda munu. Dieu ne nous abandonnera jamais. Nzambi kadiakutulekela to. Dites amen. Amba ne bikala nanku. Si Dieu n'avait pas abandonné Israël, Pikala Nzambi kakalekela Isalele. je te dis ce matin que Ndi ngwambila mu dinda munu. toi aussi tu es Israël. Wewe hebe mu dinda mudi Isalele. Et Dieu ne t'abandonnera jamais. Nzambi kadiakulekela to. Ne t'abandonnera jamais jusqu'à ta mort. Kadiakukulekela to kashidi. Il sera avec toi. Nikale nebe. Il te délivrera de tout esprit impur, maléfique du diable. Nyuma yonso mibi ya kadiampembo. Neakupikule ku yoyo. Mais Kadi quand tu crois en lui, Kadi udi wenza nanku hadi witabuja. sans la foi, tu ne le verras jamais. Kuyi ne ditabuja kuakumumona to. Que Dieu vous bénisse. Amen. Si nous avons la foi, Tetu ne ditabuja, nous ne pouvons jamais crier. Katuena bwa kutamba. Si nous avons la foi, Tetu ne ditabuja, vraiment, nous ne pouvons jamais regarder à ce monde. Katuena bwa kutangila buloba ebu to. Nous allons regarder à l'invisible. Tetu netuye kutangila ku tshidi katshiyi tshimweka. Que Dieu vous bénisse. Amen. C'est pourquoi William Branham dit, un croyant, c'est celui qui a un œil d'aigle qui voit de loin. Bwalu kayi ntumanga ngwambile ne mwena kwitabuja nye udi ne disu bu dia mukanko. Parce qu'il y a un adage qui dit, après la pluie, c'est le beau temps. Bwalu nye kudi bwalu bulonda budi bamba ne hanyima ha mvula mumana kuloka, anyi mvula, hanyima ha mateta, ntshikondo tshimpe tshitshilwe. Que Dieu vous bénisse. Amen. Après la souffrance, c'est la joie. Hanyima ha lutatu ndisanka. Après la maladie, c'est la bonne santé. Hanyima ha disama, si mbidi. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Bien que tu souffres aujourd'hui, Nansha mudi ukatata lelu, laissez-moi vous assurer que lekela ngwambile ne Dieu ne vous abandonnera jamais. Nzambi kadiakukulekela to kashidi. Mais il attend que son temps arrive pour te faire quelque chose. Kadi umva kumuindila bwa ne tshikondo tshiende tshikumbana bwa ne akwenzele bwa. Et bien que tu pries, Nansha mudi usambila, bien que tu jeûnes, nansha mudi wenza bijila, bien que tu adores, nansha mudi ukukuila, il ne faut pas vraiment exiger Dieu de vous faire quelque chose si son temps n'est pas encore arrivé. Nye ngwambila, mu bionso bidi wenza bi kwenzeji Nzambi bwa ne akwenzele tshintu pikala tshikondo tshiende ki ntshianji kukumbana to. Que Dieu vous bénisse. Amen, bénisse. Quand vous priez, Hadi usambila, attendez le temps de Dieu. Indila tshikondo tshia Nzambi. Parce que Dieu a un temps pour faire quelque chose. Bwalu Nzambi utu ne diba diwa kwenza malu, bwalu kampanda. Amen. Amen. Parce qu'il y a beaucoup de gens aujourd'hui qui prient. Kudi bantu babunyi lelo badi basambila. Et qui croient que non, Dieu les a abandonnés. Bela menji ne Nzambi mubale. Non, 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 non. Dieu ne t'a pas abandonné. Nzambi ki Dieu est avec toi. Nzambi udi nebe. Mais kadi il attend son temps. Mwindile tshikondo tshiende. Lorsque son temps arrivera, diakumbana tshikondo tshiende, il descendra neahweka. Et se mettre entre toi et tes ennemis. Yeye kwimana hangatshi heba ne abele. Que Dieu vous bénisse. Amen, bénisse. Et Dieu combattra pour vous. Nzambi neakulwangene. Quand? Diba kayi? Lorsque son temps arrivera sur la scène. Hakumbana tshikondo tshiende. Et je vous demande d'avoir la foi ce matin. Ne nengwambile ne heta ditabuja mu dinda emu. Que Dieu vous bénisse. Amen. Parce que la foi, c'est l'œil d'aigle. Bwalu ditabuja si ndisu dia mukangu. Bien que je souffre aujourd'hui, bu mundi nkenga lelo, bien que je suis injurié aujourd'hui, nansha mudi bampenda lelo, bien que je suis critiqué, nansha mudi bansendeka, mais l'un des jours, kadi dimwe dia je serai élevé. Nengikala mbandishibwe. Amen. Amen. Dites à ton ennemi que ambila mwena lukuna weba ne, toi, wewa, tu ne resteras jamais éternellement avec moi. Wewa kwakushala kashidi nanyi to. L'un des jours, dimwe dia ku matuku, l'Éternel va te ravir dans les mains du diable. Wa tshiendelele nengikala nta bwa kukunyenga mu bianza bia kadiampemba. Que Dieu vous bénisse. Nzambi. Pourquoi lorsque les Israélites ont vu l'armée de Pharaon, bwa tshinganyi hamwenena bana ba Isalele tshiluilu tshia Palo, ils ont pensé que non, c'est fini pour nous. Bakela menji ne kwetu kwajiki, twafwa. On va nous tuer. Badi batushipa. On va nous couper en morceaux. Bavwa batusunsula. Mais kadi ce n'était pas encore fini. Kadi kakuvwa kwanji kujika to. Eux pensaient que c'était fini. Bwabu bobu kukavwa kujika. Mais pour Dieu, ce n'était pas encore fini. Kadi bwa Nzambi kavwa kwanji kujika to. Pourquoi? Bwa tshinyi? Dieu avait une mission à faire avec Israël. Bwalu Nzambi nyevwa ne mudimu wa kwenza ne Israël. C'était quelle mission? Uvwa mudimu kayi? Il les avait promis que ubalayile ne, je vous donnerai un pays. Mema nendupa tshimenga. Vous serez dans un pays. Nenwikale mu ditunga adi. Amen. Amen. Et lorsque Israël n'était pas encore arrivé dans ce pays-là, ne mu tshikondo tshivwa Isalele kayi mwanji kufika mu tshimenga, le diable ne pouvait jamais arrêter le dessein de Dieu sur Israël. Amen. Kadiampemba kavwa bwa kwimanyika ngala malaka wa Nzambi ya Isalele to. Pourquoi? Bwa tshinyi? Parce que Dieu avait déjà prononcé ces paroles qu'Israël un jour héritera la terre promise. Bwalu Nzambi kavwa mumane kushikula ku mishiku ende wamba meyi awa ne ditumwa dia ku matuku Isalele neabwele mu buloba bulaya. Et toi ce matin, si Dieu t'a promis quelque chose, Nzambi mukulaya tshintu, William Branham dit, Branham udi wamba ne, celui qui a la foi a un œil d'aigle. Udi ne disu dia mukanku. Et la foi produit la patience. Quand tu as la foi, il te faut être patient dans la parole. Il te faut être patient aux promesses de Dieu. En sachant que l'un des jours, Dieu me bénira. Un des jours, Dieu me donnera un bon mariage. Un des jours, Dieu me donnera les enfants. Pourquoi? Lorsque tu sais vraiment, lorsque tu resteras patient dans la parole. Mu tshikondo tshiwashala ne dindila mu diyi dia Nzambi. Est-ce que quelqu'un m'entend ici? Kudi muntu udi ungumvwa? Dites amen si vous m'entendez. Amba ne bikala nanku. Dites amen si vous m'entendez. Amba ne bikala nanku. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Acclamez un peu très fort pour la gloire de notre Dieu. Tuta tshikashi tshikola bwa butumbi bwa Nzambi wetu. Je pense que vous aimez beaucoup frère Branham. Ngela menji ne nudi bananga bia bungi mwanetu Branham. Amen. Amen. Vous allez me supporter quand même parce que je cours vers la fin de ma prédication. Et quand je termine ici, je ne prêche pas encore à Mbuji-Mayi, je quitte. Nuntwalayi, bwalu ndi ngenda nya lubilu mutangila ku ndekelu wa diyisha dianyi. Ne ndi ndwambila ne, handi njikija mwaba eu, ndi ngambula bibuta bianyi, nganya papier cola, mutangila kunyaya, kutshiena ngishika munemu to. Pourquoi crier, parle 84? Diyisha didi ka dina ne, bwa tshinyi kwela mbila, akula. Kasaka ka 84. 85. 85. 98, 108. 98, 108. Mais je vais lire en sautant. 85. 84. Au 84, c'est là où William Branham dit que Pharaon avait vu que les Israélites étaient les gens qui étaient sous son pouvoir. Ku 84 ki mudi mwanetu Branham wamba ne, mu tshikondo atshi, Palo uvwa mwenena bana ba Isalele bu ne bavwa mu bupika bwenda, anyi mu bukokeshi bwenda. Et Moïse avait aussi regardé par la même fenêtre et avait vu que non, les Israélites étaient un peuple béni par Dieu. Ne Mose henda utangidila anu adi didishi dia momumwe adi, umwena ne bana ba Isalele tshisamba tshibenesha anyi tshisungula tshia Nzambi. Je lis 85 maintenant. 95 pi. Avec une telle foi, ni ditabuja dya bwena edi, ses yeux ne se posèrent pas sur le prestige de l'Égypte. Amen. Mesu ende kavwa matangila ku bintu bivwa mu Ejipitu to. Ils se posèrent sur la promesse de Dieu. Amen. Mesu abo avwa mikala matangila anu ha milayi ya Nzambi. Son œil d'aigle de la foi vit au-delà du prestige de l'Égypte. Disu diende dia mukanku dia ditabuja divwa dikala dimona dia mwamwa dia bintu bivwa mu Ejipitu. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. William Branham dit, les yeux de Moïse Mesu a Mose ne regardaient pas au prestige de l'Égypte. Kavwa mikala atangila ku bia Mais les yeux de Moïse Kadi mesu a Mose avaient regardé à quoi ? À la promesse. Akatangila wowo dia mwamwa dia malu a mu Ejipitu, kadi tangila ku milayi. Que Dieu vous bénisse. C'était quelle promesse ? Tshivwa mulayi kayi? C'est comme je vous ai dit que Ke mundi ndombele Dieu avait déjà dit à Israël que Nzambi kavwa mutasa kwambila mu un des jours, Dimwe dia ku matuku Israël héritera la terre promise. Isalele ni apiana bulaba bulaya. Et comme Dieu avait déjà prononcé sa parole, Kavwa Nzambi mumane kushikula diyi diende. il avait fallu que Dieu accomplisse sa parole. Bivwa bikengela ne Nzambi anji kumbaja anu diyi diende adi. Et Moïse, quand il avait vu avec son œil d'aigle, Mose henda atangidila ne il n'avait pas regardé à ce qui se passait en Égypte. Yeye kavwa utangila bivwa bitakana mu Ejipitu to. Pourquoi, selon les plans des Égyptiens, Bwa tshinganyi, bilondeshile ndonga Moïse Ejipitu, Mose était le successeur de Pharaon. uvwa muhinganyi wa Palo mu nkwasa wa Pharaon pensait que Palo uvwa wela menji. Moïse était son successeur. Palo uvwa wela menji ne Mose mumuhinganyi wende mu nkwasa. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Mais Dieu avait vu que Kadi Nzambi uvwa Moïse était le libérateur de son peuple. Mose si nyeye uvwa mupikudi wa tshisamba tshia Nzambi. Et comme Moïse était un aigle, Bu muvwa Mose mwikale mukanku. Moïse n'avait pas regardé à ce qui se passait en Égypte. Mose kakatangila ku bibitakana mu Ejipitu. Moïse avait regardé à la promesse de Dieu. Yeye utangidile ku mulayi wa Nzambi. Que le Seigneur vous bénisse. Nzambi anubenesha. Et vous aussi, Nenu penu. et moi aussi ce matin, Ni mema hanyi mu il nous est demandé d'avoir un œil d'aigle. Nye bitulomba bwa tupete yetu disu dia mukanku. Pourquoi un œil d'aigle ? Bwa tshinyi disu dia mukanku? Pour regarder Bwa kutangila. non aux choses de ce monde, Kadi kutangila ku bintu bia mais pour regarder à la promesse de Dieu infaillible. Kadi bwa kutangila ku mulayi wa Car la promesse de Dieu Bwalu milayi ya Nzambi n'a jamais failli. Kayitu yanji kupangila to. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Ayez la foi et regardez à la promesse infaillible de Dieu. Tangila ku milayi ikena kupangila ya Nzambi. Est-ce que quelqu'un m'entend ? Kudi muntu udi ungumvwa? Est-ce que quelqu'un m'entend ? Kudi muntu udi ungumvwa? Dites amen. Amba ne bikala nanku. Son œil d'aigle de la foi vit au-delà du prestige de l'Égypte. Disu diende dia mukanku dia ditabuja divwa dikala dimona dia mwamwa ne bintu bia mu Ejipitu. Souvenez-vous qu'il devient maintenant un aigle. Vulukayi ne ulwile mpindieu mwana mukanku. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Si tu n'as pas la foi, tu n'es pas un aigle. Wewe kuyi ne ditabuja kwena mukanku to. Amen. Amen. Nous, nous sommes aigle tabernacle. L'œil d'aigle tabernacle. Tetu tudi disu dia mukanku ntempelo. Maintenant, quand nous sommes les enfants d'un aigle, Mpindieu hatudi bana ba mukanku. nous, nous sommes les aiglons. Tudi hetu bana ba mikanku. Que Dieu vous bénisse. Amen. Mais si tu n'as pas la foi, Mpindieu bikala kuyi ne ditabuja. si tu manques la foi, Wewe muhanga ditabuja. je te dis ce matin que tu n'es pas un aigle. Nye nkwambila mu dinda emu. Un aigle, c'est celui qui a la foi. Mwana wa mukanku ngewe udi ne ditabuja. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Celui vraiment qui ne regarde pas aux choses de ce monde. Muntu udi kayi utangila ha malu a. Mais celui qui regarde à la promesse de Dieu. Kadi muntu udi utangila ku mulayi wa Nzambi. Il sait bien que Mumanye bimpe. vraiment la souffrance que j'ai aujourd'hui, Lutatu lundi nalu lelu. l'un des jours, Dimwe dia ku matuku. cette souffrance passera. Lutatu elu nelui. Les tourments que j'ai aujourd'hui, Dilumbakana dindi nadi lelu. l'un des jours passeront. Dimwe dia ku matuku nedipite. Toutes choses qui m'attaquent dans ma vie passeront. Bintu bionso bidi bimpeta mu lwendo lwanyi. L'un des jours, Dimwe dia ku matuku. j'hériterai ma promesse. Nempiane mulayi wanyi. Que Dieu vous bénisse. Amen. Mais si tu n'as pas la foi, Mpindieu bikala kuyi ne ditabuja. tu es prêt à maudire Dieu. Wewe udi habwipi ne bwa kwela Nzambi milawu. Amen. Amen. Tu diras que non, Dieu m'a abandonné. Ni wamba ne bwala Nzambi. Or qu'il est avec toi. Habi nye udi anu. Mais il attend que son temps arrive. Mwindile bwa ne tshikondo tshiende. Bien que tu as la foi, Nansha mudi ne ditabuja. garde la patience. Lama lutulu. Et Dieu te fera quelque chose. Nzambi neakwenzele bwalu kampanda. Que Dieu vous bénisse. Amen. Je lis 98. Ndi mbala mpindieu 98. Maintenant, nous découvrons que la foi de Moïse le conduisit à considérer ce qui serait. Kaka. Mpindieu ne tudi tumona ne, ditabuja dia Mosa dilombwele bana ba Isalela bwa kumona tshivu tshikalanganaku. Avait conduit Moïse. Tshivu tshilombola Mosa bwa kumona tshikalangana ko kwatshi. C'est la foi qu'avait Moïse qui l'avait conduit à ne pas considérer ce qui était en Égypte, de considérer ce qui serait. Ditabuja dia Mosa diakamulombola bwa kubenga kutshuka bivu bienzeka, kadi bwa kumona bitshilwalwa. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Que Dieu vous bénisse. William Branham dit, Mwanza Branham udi wamba, la foi de Moïse le conduisait à considérer ce qui serait. Ka, ditabuja dia Mosa dimulombwela bwa kumona tshikalaku. Pas ce qui était. Ki mbwa kumona tshidiku to. Regardez à demain plutôt qu'à aujourd'hui. Kutangila makelela hamutu wa kutangila lelu. To, wewe tangila tshikala makelela, kutangidi lelu to. Que Dieu vous bénisse. Amen. Tangidila malaba, lekela kutangila lelu to. Lelu ngukenga, lelu mbakuseka kadi malaba nebakwele ne mwamboyi. Lelu bantu badi bakwamba ne udi mulondi wa bantu munyima, kadi malaba nebabange kukulonda eba munyima. Kudi muntu mukwabo mulombi wa bantu ka ha lusa. Bu mudi masangi emu, hadi ulwa nunku bantu bonso bamanye ne mulwa kulomba ka ha lusa. Nzambi anubeneshe. Ulwa ha muntu nunku, mulwa mwele musambu, kuti bantu bakwabo nangwa munumfwile lusa. Hadi ufika na maba. Kwina kudi uya kubamanya hakajilwa, kajila nukutujikidila tetu kuna tulomba 2000 mwaba eu. Nge tetu mala tudi na tudi bashikishe, kala na mafuku onso pesha 2000. Mafuku onso pesha 2000, Nzambi anubeneshe. Amen. C'est pourquoi tu peux être comme ça aujourd'hui. Ki bwalu kayi udi bwa kwikala nanku lelu. Les gens que tu demandes l'argent aujourd'hui Bantu badi wolela kanza lelu aba vont aussi te demander. Nebakolele heba tshianza. Mais quand Diba kayi? Je te demande de ne pas regarder ce que tu es aujourd'hui. Kadi nye ngwambila kutangila ku tshiudi lelu to. Mais je te demande de regarder ce que tu seras. Nye ngulomba bwa utangila tshiwikala. Que Dieu vous bénisse. Nzambi akubeneshe. Oka ne Nzambi mundekele, Nzambi kayi mukulekele to. Kayi tshidi kwenza tshi muhanga ditabuja. Mesu eba amona ne bidi bikenka mpindieu. Kadi kuyi umona malaba weba to. Muntu ne ditabuja kena uditangila vie udi nenda mpindieu to. Udi wamba ne tshindi etshi ki tshingenza bishi, ki tshingikala to. Tshidi kwakuisha nanku ntshinganyi? Bwalu bwa udi ne disu dia munkanku. Munkanku udi umona, yeye mwimana, udi umona too ne mu kalala wa nkata. Mukanku yeye mwimana, udi umona too ne ku parking wa kudi bantu balwila ku Kananga kwaka. Ni nku major, ni nku nganyi, ndi bamanya kuntu aku. Nzambi anubeneshe. Amen. Munkanku udi umona kule. Munkanku udi ubanda kulu kwa mutshi, utangila ku nganda njika. Mukanku yeye mwimana mulu mwa mutshi, udi umona too ne ku ditu. Nzambi anubeneshe. Amen. Ki mudi musombele too ne mwena Kristu. Mwena Kristu mulelela, kena utangila malu adi akenka, udi utangila malaba wende. Wamba ne ndi nkenga lelu, lelu ndi ndia nshima ya bukula bwa ku mule, kadi malaba mema nengikala mwa kulalala mu bibondo bianyi. Wewe udi wenda ulonda bantu munemu bwa kulomba 2000 kwela mu mpayi. Malaba 2000 abi, newikale ukadi ubiabanyina too ne bantu tshianana. Kadi ndiba kayi se wewe wikala ne ditabuja ne kushala ne lutulu mu Nzambi wa matayi? Ndiba diadi Nzambi kukwenzelayi bwalu. Ndiba dia Nzambi kukweshayi makuta. Ndiba di Nzambi kukweshayi bana. Ndiba di Nzambi kukweshayi dibaka dia nsongo. Mais si tu manques la foi, Kadi wewe muhangila ditabuja, tu diras que nous, nous n'avons pas Dieu. Newamba ne Nzambi watumbuka. Peut-être, souvent, beaucoup de gens qui rétrogradent. Misangu ya bungi, bantu ba bungi batu batwa tshiampinga. Quand quelqu'un est en vue de quitter l'église et d'aller à une autre, Hadi muntu uheta ne dijinga dia kumbuka mu ekeleziya kuya mu mukuabu. Ces gens-là ont souvent dit, Bantu aba batu bamba ne, là-bas, il n'y a pas Dieu. Ah, emu kamutshiena Nzambi to. Là-bas, il n'y a pas Dieu. Emu kamutshiena Nzambi. Quittez là-bas, là-bas, il n'y a pas Dieu. Nzambi katshiena. Ce pasteur-là n'a pas Dieu. Nzambi, pasteur. Je te dis, c'est toi qui n'as pas Dieu. Nous, nous avons Dieu. Nye ngwambile ne, wewe udi ne bwa kumbuka kudi kuyi ne Nzambi. Toi, tu n'as pas Dieu, pourquoi? Wewe kwena nende bwa Tu n'as pas la foi, tu es un ballottant. Bwalu kwena ne ditabuja to, udi mutengakanyi. Quand tu veux quitter dans une église, tu dis que non, ces gens-là n'ont pas Dieu. Udi ushima. Wewe masandi eba mu nyuma adi nau ke adi akwambisha ne mwaba kawena Nzambi to. Amuswe kutwila aho mutwila. Nge hadi muswe kumbuka tshianana, lekela kwamba ne kahina Nzambi to. Bantu bonso abasombela mwaba eu tshianana. Mbakwata mwaba eu mu bwanganyi mu majimbu. Muntu kayi manya ne mwaba eu udi Nzambi wenda unanukila. Kwena ne ditabuja to, kwena munkanku to, nda kwenza malu eba bikololo. William Branham dit, William Branham udi wamba. Regardez à la promesse plutôt que au prestige. Tangilayi ku milayi, hamutu wa kutangila ku bidi bihitakana lelu. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anabeneshe. William Branham vous demande de regarder à la promesse de Dieu. William Branham nye ukulomba utale ku milayi ya Nzambi. Et non pas aux choses de ce monde. Kuyi utale ku bintu bia buloba ebu to. Pourquoi? Bwa tshinyi? Lorsque vous regardez aux choses de ce monde, mu tshikondo tshidi anu utangila bintu bia buloba ebu, vous serez séduits. Ni usesudibwe. Que Dieu vous bénisse. Amen. Si tu manques la foi, wewe muhangila ditabuja, la Bible dit que mukanda wa Nzambi udi wamba ne, il est impossible de lui être agréable sans la foi. Mbiebi bikola bwa kwikala, bwa kusankisha Nzambi, hakala kwena ne ditabuja. Si tu n'as pas la foi, il est possible de lui être agréable. Wewe mwikala ku ditabuja kwa kusankisha Nzambi to. Tu manques la foi. Uhangila ditabuja. Et tu commences à dire, ubanga kwamba, depuis que j'ai payé les dîmes, meme katshia ngabanga kufuta, depuis que j'ai payé les offrandes, katshia ngabanga kufuta milambu, depuis que j'ai soutenu l'œuvre de Dieu. Katshia ngangata mudimu wa Nzambi. Bien sûr que vous faites tout ça, momu udi wenza bionso, mais attendez le temps de Dieu. Indila tshikondo tshia Nzambi. Ayez la patience. Ikala ne dindila. Lorsque le temps de Dieu arrivera, hakumbana tshikondo tshia Nzambi, tu ne feras jamais des efforts. Kwa kwenza, tu ne conjugueras jamais aucun effort. Wewe kwa kwenza bukole. Dieu descendra tshianana to. Nzambi neahweke. Et fera tout ce qui lui plaît. Ni enze tshionso tshiamusankisha bwa kwenza. Mais pourquoi taxer le pasteur qu'il n'a pas bien mangé tes dîmes et tes offrandes? Kwambila nyi pastor ngudia bia dikumi bianyi ne milambu bianyi? Que Dieu vous bénisse. Je vous ai dit ici, William Branham nous a dit que chacun de vous qui a un pasteur pieux dans son église a un don de la part de Dieu. Mema ndi munubadila muaba eu mudi William Branham wamba ne, muntu yonso udi ne pastor wa tshijila, anyi pastor mudihuekeshi, udi ne dipa didi difumina kudi Nzambi. Que Dieu vous bénisse. Amen. C'est pourquoi si vous payez les dîmes et les offrandes, ikala mpindieu udi ufuta bia dikumi ne milambu, ne faut pas vraiment forcer Dieu à vous faire quelque chose si son temps n'est pas encore arrivé. Kwenzeji Nzambi bwa kukwenzela tshintu kampanda pikala tshikondo tshiende ki ntshianji kukumbana. Pourquoi? Bwa tshinyi? Tu as les ennemis à côté de toi. Udi ne bena lukuna ku luseke luebe alu. L'ennemi te combat jour et nuit. Baluishi mbakuluisha. Il est tout près de toi. Badi luseke luebe. Il observe ta vie du jour au jour. Badi bakontonona luendu luebe butuku. Mais quand Dieu te donne une bénédiction, kadi Nzambi ukuesha dibenesha, aussi longtemps que tes ennemis t'entourent, tshikondo tshidi bena lukuna bebe, on va gravir cette bénédiction-là par le diable. Bakuabu bina badi bakunyenga dibenesha. Mais qu'est-ce que Dieu fait? Kadi tshidi Nzambi wenza? Dieu va balayer tous tes ennemis. Nzambi udi wanyi wenza bwa ne akomba bena lukuna bebe. Il va les effacer. Udi ubakuhula. Après avoir les effacés, mumane kubakuhula, maintenant il prend sa bénédiction. Dibenesha dienda. Il te la donne. Ukupa. Pour que tu la manges en paix. Bwa ne udidie ku mu ditalala. Que Dieu vous bénisse. Amen. Mais pourquoi taxer le pasteur? Bwa tshinganyi pastor wadi bia dikumi mbibi? Mais pourquoi recules-tu derrière? Bwa tshinganyi walukila hanyi? Depuis que j'ai payé les dîmes. Eyi, katshia ngabanga kufuta bia dikumi. Ce que tu manques, c'est quoi? Tshidi wewe uhangila. Tu manques la foi et la patience. Udi uhangila ditabuja ne dindila. Que Dieu vous bénisse. Amen. Attendez le temps de Dieu. Indila tshikondo tshia Nzambi. Dieu est au contrôle. Nzambi nye udi ku bukontononyi. 109, pardon. William Branham dit, William Branham udi wamba, si seulement les gens pouvaient faire cela, pikala bantu bavua ne bwa kwenza atshi, ils ne vivent pas le monde présent. Kabayi bamona bukwa panu bwa lelu ebu. Si vous regardez le monde présent, nenu nutangila bukwa panu bwa lelu, celui que vous considérez, si mbwabu abu ke bunudi nutwa mushinga. Nzambi anubeneshe. Amen. We mutangila malu a tshikwa panu, malu a tshikwa panu ke adi utwa mushinga. We mutangila bisangasanga, anu bisangasanga nebikuyishe mu tshina. Nzambi anubeneshe. Amen. Nansha kumwitaba mene to, mbilele, mema ndi mwamba nyi? We uvwa mwanyishe ne ngwambile nutangila anu ku bisangasanga. Badi batangila ku bisangasanga kabayi ne moyo ha buloba apa kumpala ngwewe. Ki bwalu kayi, bantu babungi bakahaka manga. Bantu babungi bakabwela mu nzubu ya miyambi. Bwa tshinganyi? Kabena bindila tshikondo tshia Nzambi to. Lukasa, lukasa lukuhita bungi. Kadi Nzambi kena mwanji kwanyisha bwa nakuhesha muluma to. Lekela kukabwela mu nzubu ya bena nzubu ya bimpambu to. Badi bakuhesha muluma wa tshilengulengu, ukadi kututa kuhendela too ne baledi. Mwana wa nyama mukoleshe bibi. Uvwa muye lukasa, kuvwa mwindila Nzambi tshikondo tshienda to. Hadi tshikondo tshia Nzambi tshikumbana, Nzambi udi ukwesha mulume wa nsongo wa tshitembo. Wewe musomba kumbali kweba udi uvwa ne dikisha. Nzambi ukwesha mukaji mwimpe. Udi kusela mwena buloji bwa tshinganyi, bwalu uvwa muye mubala meso lukasa lukasa. Kuvwa mwindila tshikondo tshia Nzambi to. Ubwela mu nzubu ya manga, wakamanga. Malaba kadi mwenze ya nsuki bu lukutu. Nsuki ikadi mileha, yadi yetu mimpe. Ikadi mienza bu mudi ya bamamu ya meshi, bu mudi ya basela badi bela bimeshi bia bileha bi. Uka wenda mu njila ku nani? Ku luseke lwa njila, tunwamba bishi? Ku mielelu. Ku mielelu ya njila. Ukadi wabala kudi bintu bidi mu trajet. Bwa tshinganyi? Kuvwa mwindila tshikondo tshia Nzambi to. Ukadi kumona kambela kakuluka hanshi. Kina kadiata mu makasa to, kafika ne kufika. Hakadi wena numona we kambela kukimpa kalengela ka wewe kudi. Tshinganyi? Kuvwa mwindila tshikondo tshia Nzambi to. Kadi we mwindila tshikondo tshia Nzambi, Nzambi ye mukubenesha dibenesha dia Nzambi mu tshikondo tshiadi. Udi udimona wewe mushakama bimpe. Amen. Hatshidi bena muvungu ku luseke lwebe aku, Nzambi kena mwa kwambula dibenesha kukwesha to. Hatshidi bakunyunguluka kudi bantu bonso badi bakulwisha mubi webe, Nzambi kena mwa kukubenesha ne dibenesha dibandi dinyanguka to. Bwalu mumanye bwa se yeye mukubenesha, malaba ne malaba mukwabo badi bakudia ku buloji. Malaba ne malaba mukwabo badi bakututa tunsonda udi ufwa. Malaba ne bakututa nkuba udi ufwa. Kadi Nzambi udi wa réserver dibenesha diende hadi tshikondo tshikumbana. Wanji ubala ye bena lukuna bebe, balwishi bebe aba, ki Nzambi wambula tshintu tshimpe mu mpaya mwenda kubesha. Wewe indila tshikondo tshia Nzambi, lekela kuya lukasa to. Détournez vos yeux de cela. Wewe tshingulula meso, umusha meso ebe ku bintu bia buloba. Et regardez la promesse de Dieu pour le lendemain. Wewe tangila ku mulayi wa Nzambi bwa matuku atshilwalwa. Kudi muntu mungumvwa amba koko amene? Muntu mungumvwa udi mwa kwamba koko amene? Badi basanka, basanka, indila tshieba tshikondo. Badi bula mpangu aba, ki mbakudile to. Hadi tshikondo tshikumbana, wewe udi usumba lweba lupangu. Badi baya ku mabaka, ki mbakuyila to. Wewe udi uheta dieba dibaka. Badi balela bana, ki mbupula hopitala yonso yidi bantu balelela to. Hadi tshikondo tshi, anu mu hopitala ayi wewe ne yeba kulelela momo. Kadi tangidila malaba weba. Yesu anubeneshe. Amen. Kutangidi lelu to, tangidila malaba. Kutangidila malaba nkwikala ne ditabuja. Kushala ne lutulu kumpala kwa Nzambi. Comme j'ai parlé de la patience, Bu mundi mwakula bwa lutulu, j'affirme ça avec les prophètes. Ndi nshindika etshi ne ntumanga. La stature d'un homme parfait. Lukebu lwa muntu muhwangana tshishiki. Ah, ki muntu nubikila lukebu. Twetu tubikila ne tshitangu tshia muntu muhwangana. Anyi ntsho tshimwe? Ntsho tshimwe hele. Page 36. Dibeji dia 36. Petit d. Kakoselu kibidi. Kakoselu kina d. Kinayi d. Kakoselu kinayi. A, B, C, D. De la patience avec quoi? Ni ditabuja, ni dindila, ni tshintu tshikwabo. Quelle patience et quelle sorte de patience? Ni mushindu kayi wa dindila awu? Premièrement, banga banga, il faut avoir de la patience avec Dieu. Bidi bikengela kwanji kupeta dindila ne Nzambi, ki tshia kumpala. Si vous avez une foi véritable et authentique, wewe ne ditabuja dilelela ne dia kumuja, vous aurez une patience authentique. Ne upeta kabidi dindila dilelela. Pourquoi? Bwa tshinyi? Parce que la foi produit la patience. Amen. Bwalu ditabuja disombela dilela dindila. Itaba koko amen. Amen. Itaba koko amen. Branham wamba ne hadi muntu ne ditabuja, ditabuja didi dilela lutulu. Yesu anubeneshe. Amen. Ditabuja didi dilela tshinganyi? Tulu. Polobela. Tshikondo ki tshianji kujika to. Iselele kavwa bwa kumanya ne uvwa bwa kusabuka mbu mukunze kuya mu Kanana to. Kadi Nzambi ukavwa mwamba ne Isalele nabwela henyapa mu Kanana. Tshivwa natshi Isalele mbwa kushala mwindila fu tshikondo tshia Nzambi tshikumbana, Isalele kubwela. Yezu anubeneshe. Amen. Lekela kwela mbila to. Lekela kudilakana to, indila tshikondo tshia Nzambi. Haudi ne ditabuja, shala ne lutulu. We mumone muntu kayi ne lutulu mu di dia Nzambi, kena ne ditabuja to. Muntu mwena lukasa lukasa mu di dia Nzambi kena ne ditabuja to. Tshidi mu yeyi masansa kata ne mitoyi. Mutangidilu wa bidi bikenka. Kadi muntu ne ditabuja, kena nasha bamba ne tudi ne mutumba wanyi musumba mashinyi, kabiena bwa kunsama to. Nasha meme ne mutumba wanyi musumba luhangu ku Mputu, kabiena bwa kunsama to. Ndi mumanye bwa se tshitunga tshidi mulondo tshidi tshienda tshisensa. Amen. Ntshipitshila kwenda kumbelu, malaba ntshipitshila kwanyi. Amen. Wenu bwa kusumba luhangu mu Mbuji-Mayi emu, usumba mukalala wa nkata. Nzambi akubeneshe. Kadi mema Nzambi wa Matayi udi mwitabuja, Nzambi wa tshibole ne tshinyama. Nzambi wa Timote Mwanza wamba ne we kwenu luhangu mu Mbuji-Mayi to. Wewe udi ula luhangu ku Tshinsansa. Malaba ukumbisha ku Tshinsansa, ukutoma mu Afrique du Sud. Kadi ndi nkwambila ne shala ne lutulu, tangidila malaba weba. Amen. Mitoyi mikuhita bunyi. Kuyi lutulu. Peta to ne muntu ni mudia, ni nkwisa kwenda, hadi muntu usumba anu kwisa udia nungu emu. Alekwe ku bankwamba, tetu Nzambi katumutumanya. Aba mbakela nzolo mwitu, bata bakwelela nzolo mwitu, bakwelela wewe. Kadi mwitu mwina kwenu mumumone, si bisuku bidi mu Mbuji-Mayi emu. Mbu nzolo si mbabahiana kwijile ku tshianana, tshianana. Kwenu vusumbe ba nzolo ukela mwitu wele mudi bela amu bienzeka mudi, bikwenzekela mudi bibenzekela amu. Na suki na suka na ikuleha. Wikala ukadi uhangisha to makwela kasako. Na wangula tumbela kunjila bwa kuhanga kwa ditabuja ne lutulu. Na ubwela mu nzubu ya manga bwa kukeba mabaka hadi tshikondo tshia Nzambi katshi tshikumbana to. Hadi ne ditabuja indila tshikondo tshia Nzambi. Quand Dieu dit quelque chose, Nzambi ye mwamba tshintu kampanda. Vous le croyez. Udi utshitabuja. C'est tout. Ngujika. Vous avez alors de la patience. Ahu udi kabidi ne dindila. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Quand Dieu vous a promis quelque chose, si vous avez une véritable et authentique foi, Nzambi ye mukuleja tshintu kampanda, wewe ne ditabuja dilelela ne dishimata. Il vous faut attendre. Bidi bikukengela avoir la patience dans la parole. Uheta ku lutulu mu Dieu n'a jamais abandonné les siens. Nzambi katu mwanji kulekela. Dieu n'a jamais abandonné sa promesse. Nzambi katu mwanji kulekela mulayi wenda. Si Dieu avait abandonné Israël, pikala Nzambi wakalekela Isalele, il t'abandonnera. Neakulekela hebe. Si Dieu n'avait pas abandonné Israël, pikala Nzambi kakalekela Isalele to, Dieu ne t'abandonnera jamais. Nzambi kajakukulekela hebe to. Mais, kadi, ayez la patience dans la parole de Dieu. Ikala ne dindila mu diyi dia Nzambi. Ne taxez pas le pasteur, non, qu'il a mal mangé nos dîmes, et tout ça. Kwambi pasteur ne wadi bia dikumi bietu bibi to. Tu lui as donné. Udi mumuha. Il a prié. Musambila. Mais lui ne peut pas forcer Dieu à vous faire quelque chose si le temps de Dieu n'est pas arrivé. Kadi yeye kena bwa kwenza Nzambi, Nzambi wa. Il peut prier. Il peut jeûner pour vous. Udi bwa kwenza bijila bwe. Mais, kadi, il va aussi demander la volonté de Dieu dans vos vies. Udi ulomba henda diswa dia Nzambi mu lwendu lwenu. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Même Jésus, quand il avait prié, nansha Yesu henda sambila yi, il avait dit à Dieu, wakambila Nzambi, Père, Tatu, je te prie, ndi nkulomba, si c'était possible, bien si c'est possible, bio bikala bihehela, d'éloigner de moi cette coupe. Bwa kumbusha luhanze. Mais chaque fois, kadi misangu yonso, ce n'est pas ce que je veux, kadi ki ntshindi muswa, c'est ce que toi tu veux. Kadi ntshiudi wewe muswa. C'est pourquoi un croyant, quand tu lui demandes Dieu quelque chose, bualu kayi mwena kwitabuja adi ulomba, il faut la demander avec la volonté parfaite de Dieu. Bidi bikengela ulomba ne diswa dihwangana dia Nzambi. Itaba koko amen. Wewe udi muswe wikale wenzesha Nzambi malu ku makanda anyi? Badi bakudie kudi baloji, adi wadi wenzesha Nzambi malu ku makanda. Que Dieu vous bénisse. Amen. Demandez la bénédiction de Dieu selon sa volonté parfaite. Lomba dibenesha dia Nzambi bilondeshele diswa diende dihwangane. Est-ce que je peux appuyer ça avec la Bible? Ndi mwa kutwa kwe tshimpande ne mukanda wa Nzambi anyi? Ok. 1 Jean chapitre 5, verset 14. Yona wa kamwa chapitre 5, verset 14. 14, 15. 14 ne 15. 14 dit, si nous avons auprès de lui cette assurance, 14 wamba ne, bitwikala tudi ku lusaka lwende ne ditwishibwa edi. Que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, ne tetu tulomba tshintu kampanda mu diswa dienda, il nous écoute. Udi ututelesha. Dites amen. Amba ne bikala na. Si nous demandons quelque chose à Dieu, tetu balomba tshintu kana tshionso kudi Nzambi, et nous le demandons selon sa volonté, ne tumulomba natshi bilondeshele diswa dienda, Dieu nous écoute. Udi ututelesha. Mais si nous le demandons, kadi tetu tumulomba, selon la volonté permissive, tumulomba mu diswa dia tshimfula, il le fera, ni enza, mais nous allons tomber. Ni tukuluka. Pourquoi ? Bwa tshinyi ? Ce n'était pas selon sa volonté, vraiment, c'était selon la volonté de nous. Ki mubienza mu dienda diswa to, kadi mwenza ku diswa dietu dia tshimfula moyo adi. Et si nous savons qu'il nous écoute, ne tetu bamanye ne mututeleja, quelque chose que nous possédons, tshintu tshitudi natshi, la chose que nous lui demandons, tshintu tshitudi tumulomba, et que nous lui avons demandé. Ne tshituvwa tumulomba. Que Dieu vous bénisse. Si nous savons tetu bamanye ne que Dieu nous écoute, nous savons que Dieu va nous donner ce que nous lui avons demandé. Tudi bamanye bimpe ne Nzambi neatupeshe tshitudi bamulomba atshi. Mais, kadi, ayez la patience et demandez Dieu la chose selon sa volonté. Ikala ne dindila, ne lomba Nzambi tshintu tshidi mu diswa diende. N'exigez pas Dieu à vous faire quelque chose. Kwenzeji Nzambi bwa akwenzele tshintu. Ayez la foi. Ikala ne ditabuja. Ayez la patience. Ikala ne dindila. Ayez un œil d'aigle pour voir demain. Ikala kabidi ne disu dia mukanku bwa kumona makele malaba. A dit William Branham. Mwambamba ntumanga. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Je lis encore un homme appelé de Dieu. Ndi mbala kabidi nshidi ne muntu mubikila wa Nzambi. Paragraphe 48. Kasakambilu ka 48. Version Canada. Ngudimwinu wa Canada. William Branham dit, Mwanza Branham udi wamba, du courage. Bukitu. Dieu ne veut pas de lâches. Nzambi ki munanga bantu batulumuka to. Dieu ne peut pas se servir de vous si vous avez peur de prendre sa parole et de croire en lui. Amen. Nzambi kena bwa kukwata nebe mudimu, wikala udi ne ditshina bwa kwangata diyi dienda, kwamba ne bikala nanku. Amba koko amen. Amen. Muntu ngumvwa amba koko amen. Amen. Nzambi kena bwa kukwata nebe mudimu, kena bwa kukubenesha, haikala wewe udi ne bowa bwa kwangata diyi dia Nzambi edi ne wewe kwitabuja mu yeye to. Bwa Nzambi kukubenesha, anji angata diyi dia Nzambi. Peta bukitu, wangata diyi dia Nzambi edi, ukwata nadi mudimu, witabuja Nzambi, ki bwa Nzambi akwenzela bwalu. Kadi hadi mwena bowa. Bena bowa amba nganyi, ne biakumbana, ne kabiena bikumbana. Mbu badi ku luya, mbu badi ku mashika. Bikengela wikala luseka lumu. Witabuja anyi kwitabuja to. Nzambi anubeneshe. Amen. Mu l'approche vers Dieu, paragraphe 11, me tshi mutu wakanda. Branham udi wamba ne kudi malu abidi. Malu kayi? Ngwitabuja anyi ubenga, bumwa anyi bukwabo. Que Dieu vous bénisse. Dieu ne veut pas de lâches. Nzambi kasombele munanga bantu batulumuka to. Il veut des hommes courageux. Yeye Nzambi munanga bantu ba bukitu. Qui ne prêteront attention à rien d'autre qu'à ce que dit le Seigneur. Bantu aba badi kabayi bajinga kutuya ntema yabo ku bintu bikwabo to, kadi batema ntema yabo anu ku tshidi wa tshiendelela wamba. Que Dieu vous bénisse. Amen. Ne regardez jamais à rien d'autre que l'ainsi dit le Seigneur. Wewe kutangidi tshintu tshikwabo to, kadi tangila nu emu mama wa tshiendelela. Regardez ce que dit Jésus. Tangila tshidi Yesu wamba. Écoutez ce que dit Jésus. Teleja tshidi Yesu wamba. N'écoutez pas ce que dit les hommes. Kuteleji tshidi bantu bamba to. N'écoutez pas ce que dit ce monde. Kuteleji budi buloba bwamba to. Un homme courageux, muntu wa bukitu, qui a la foi, udi ne ditabuja, qui est capable de prendre la parole de Dieu, marcher avec, udi ne dikumbana dia kwangata ne va pas regarder à n'importe qui que ce soit. Kutangila muntu kana yonso to. Ne va pas regarder à n'importe quoi que ce soit. Kutangila tshintu tshiena tshionso to. Mais ses yeux est fixé à ce que dit le Seigneur. Tshidi Mukalenga wamba. Que Dieu vous bénisse. Mukalenga anubenesha. Regardez ce que dit le Seigneur. Tangila ku tshidi Mukalenga wamba. Il y a d'autres aujourd'hui. Kudi babunyi lelu. Si quelqu'un est déjà séduit, pikala muntu kadi musesu, il ne veut pas être allé lui seul. Kena ujinga kuya nkayende. Il va chercher les autres pour aller avec. Udi ubanga kukeba bakwabo. Qu'est-ce qu'il va dire ? Udi wamba bishi? Mon ami, nous gaspillons le temps d'adorer Dieu. Mulunda wanyi, tutwishe diba dya kukwila. Vous ne voyez pas les gens qui vivent dans ce monde comment ils sont. We kwena mona bantu badi Mais nous, depuis que nous avons commencé à adorer ce Dieu, qu'est-ce que nous avons? Kadi tetu katshia twabanga kukwila Nzambi, tshitudi natshi ntshinyi? Abandonnons ce Dieu. Tulekela Nzambi eu, frère. Vous voyez, vous ne voyez pas cet homme-là. Il n'adore pas Dieu. Vous ne voyez pas comment il est. Tangila wona, kena kukwila Nzambi, tutangila mushindu udi. Abandonnez ces choses. Tulekele bintu ebi, papa. Mon ami, si tu as vraiment un ami qui te dit ce genre de choses, Mulunda wanyi, wewe ni mulunda wa kwanza. Abandonnez-le. Mulekela. Regarde à ce que dit le Seigneur. Tangila ku tshidi Mukalenga wamba. Que dit le Seigneur? Mukalenga udi wamba bishi? Le Seigneur dit, Mukalenga udi wamba, tu seras la tête et non la queue. Newikala mutu, kwakala mukila to. Que Dieu vous bénisse. Regardez à ce que dit le Seigneur. Tangila ku bidi Mukalenga wamba. Pourquoi? Bwa tshinyi? Tu es un enfant de Dieu. Udi mwana wa Nzambi. Tu es un enfant de la promesse de Dieu. Udi mwana wa mulayi wa Nzambi. Et Dieu ne peut jamais abandonner ses promesses. Nzambi kadyakulekela. Pourquoi? Il est le Dieu de promesses infaillible. Bwalu Nzambi wa milayi kena kupangila. C'est avec ceux de cette trempe-là qu'il agit. Si mbantu ba tshipidi tshia bwena atshi badi ukwatila mudimu. Qu'importe ce que l'église peut dire. Nansha bidi ekelezia bwa kwamba. Ce que le pasteur peut dire. Nansha bidi pasta bwa kwamba. La position que peut prendre l'église. Anyi ngimanyinu idi bwa ekelezia kwangata. Lui, yeye, il prend position pour Dieu et pour la justice. Amen. Yeye udi wangata wende ngimanyinu bwa Nzambi ne bwa bwakane. Dites amen. Amen. Même si on dit que toi, tu ne seras jamais béni. Nansha bambe ne wewe kwakubeneshibwa to ne muwafwa. Moi, même, comme je sais que j'ai la promesse, bu mundi mumanye ndi ne mulayi, je te dis que, ndi nkwambila, je serai béni. Nimbeneshibwe. Toi, wewe, comme tu as la promesse, bu mudi ne mulayi, je te dis que, ndi nkwambila, tu seras béni. Neubeneshibwe. Mais, kadi, ne regardez pas ce que disent les gens. Kutangidi bidi bamba bantu. Le problème en est que, bwalu mbwa ne, de regarder à ce que dit le Seigneur. Tangila ku tshidi Mukalenga wamba. Ce que dit le Seigneur, tshidi Mukalenga wamba, c'est ce qui compte dans ta vie. Ke tshidi ne mushinga mu lwendo lwebe. Que Dieu vous bénisse. Amen, benesha. Un procès, je ne lis pas. Paragraphe 30, petit c. Tshilumbulwidi, tshiena ntshibala to. Kasaka ka milongo 30, kakoselu kisatu, ndi nya ku dikwabu diyisha. Prêché le 5 avril 64 après-midi. Diyisha matuku a 5 a ngondo mwinayi, tshidimu tshia 1964, wiba mulolo. Là-bas, William Branham raconte l'histoire de Josué quand il était resté avec le peuple d'Israël. Amu William Branham udi utulondela bwalu bulonda bwa Yoshua, mpaka shala ne tshisamba tshia Isalele. Comment les Israélites les posaient des questions et tout ça, où est le miel, où est le lait que tu nous avais dit que Dieu nous donnera? Mushindu kayi uvwa bana ba Isalele bamwela mitoyi, kadi wewe Yoshua utwambidile ne mudi mabela, mudi bwitshi, kadi bieyi? Mais Josué disait, Yoshua uvwa ubandamuna. Dieu va s'en occuper. Nzambi neatshuka. Pourquoi? Bwa tshinyi? Josué regardait à la promesse de Dieu. Amen. Yoshua yeye uvwa utangila ku mulayi wa Nzambi. Pourquoi? Parce que Dieu leur avait dit que non, vous hériterez la terre promise. Bwalu Nzambi uvwa mubambile ne, nenu nenupiana buloba bulaya. Et Josué Ne Yoshua regardait toujours à la promesse de Dieu. Uvwa mwikale mutangila ku mulayi wa Nzambi. Il savait que l'un des quatre matins, mumanye ne dimwe dia ku matuku, l'un des quatre jours, dimwe dia ku matuku, nous allons hériter la terre promise. Netupiana buloba bulaya. Et toi aussi, tu vas hériter ce que Dieu t'a promis dans ta parole. Neupiana bionso bidi Nzambi mukulaya. Mais sois fort et capable. Kadi ikala bukitu. Ayez la foi. Ikala ne ditabuja. Sois un aigle. Ikala muka. Ayez la patience. Wete dindila. Et attendez le temps de Dieu. Ne windile tshikondo tshia Nzambi. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Je lis ça et je termine. Ndi mbala etshi ne ngoya ngombo. Pourquoi beaucoup de gens taxent les pasteurs? Bwa tshinganyi bantu babungi badi bamba pasata ne? Depuis que je lui ai donné mes dîmes, mes offrandes et tout ça. Mema katshia byanyi, milambu, bintu kana bionso. Vous payez tout ça. Udi ufuta bionso. Vous faites tout ça. Udi wenza bionso. C'est bien. Mbilenga. Mais, kadi, je te demande d'être comme la femme sunamite. Ndi nkulomba ne wikale bu mukaji wa ku Sunema. Elle priait jour et nuit. Uvwa usambila butuku ne monya. Et ce temps, vraiment, c'était un temps de la sécheresse. Si tshivwa tshikondo tshia mushipu. Mais la femme ne cessait pas de prier. Elle priait jour et nuit. Kadi mukaji awu kakalekele bwa kusambila to, uvwa usambila butuku ne monya. Et comme elle était une semence, bu muvwaye tshiminu, Dieu l'avait envoyé la consolation au travers d'Élie pour la nourrir. Nzambi wakamutumina dikumbudibwa mu muntu bwa kumudisha mu tshikondo tshikole. La femme avait la foi. Mukaji uvwa ne ditabuja. Et elle attendait le temps de Dieu pour que la consolation de Dieu puisse entrer dans sa maison. Uvwa mwindile tshikondo tshia Nzambi bwa ne dikumbudibwa dia Nzambi. Et comme elle croyait dans son Dieu, bu muvwaye mwitabuja mu Nzambi wende, Dieu l'avait consolée. Nzambi wakamukumbula. Dieu ne l'avait jamais abandonnée. Nzambi kadiakamulekela to. Sois comme la femme veuve ce matin. Ikala hebe bu mukaji mukamba bu dindemu. Ne ditabuja. Ayez la foi. Heta ditabuja. Et ayez la patience dans la parole de Dieu. Heta kabidi diholobela mu Dieu. Parce que Dieu n'a jamais abandonné les siens. Bwalu Nzambi katu mwanji kulekela bende to. Je lis dans Jésus glorifié. Ndi mbala mu dina dishidimuna dina ne Nzambi mutumbishibwe. Jésus. Yesu mutumbishibwe. Prêché le 25 février 55 soir. Diyisha matuku 25 ngondo mwibidi tshidimu tshia 55 dilolo. Au paragraphe 33. Kasakambila ka 33. Eh bien, ni bimpe. Job. Yobo. Il parle. Udi wakula. Il était entièrement dans sa théologie. Uvwa mu ngindi. Le sang de l'agneau ne suffisait pas pour le satisfaire. Mashi a mikoku kaavwa akumbana bwa kumusankisha to. Il ne pouvait pas lui révéler cela. Mashi a mwana mukoko kaavwa kumbulwila etshi to. Dieu lui avait tourné le dos. Nzambi uvwa mumutshinguluka. Il était assis là en train de gratter ses ulcères. Uvwa mwikale musombe mwaba awu ne tshiyoyi wenda udikona bijuji bivwa hambidi. Et il avait tout perdu. Ne wakajimija bionso. Job ne pouvait pas comprendre cela. Yobo kavwa bwa kumvwa etshi to. Il a dit, wakamba, je sais que Dieu n'est pas injuste. Ndi mumanye bimpe ne Nzambi ki mwa kansungansunga to. Dites amen. Amba bikala nanku. Job avait dit, Yobo wambile ne, je sais que Dieu n'est pas injuste. Wakambila ne, ndi mumanye ne Nzambi ki mwa kansungansunga to. Il était là en train de se gratter avec ses ulcères. Uvwa munkatshi mwa kwenda kudikonya. Et William Branham dit que Job avait tout perdu. Ne William Branham udi wamba ne Yobo ujimija bionso. Et il prononce cette parole, dit, ne udi uhatula meyi wamba ne, je sais que Dieu n'a jamais été injuste. Nzambi katu mwanji kwikala mwena kansungansunga. Et je te dis, toi aussi, ce matin, nkwambila mu dinda emu wewe, que le Dieu de Matthieu, Nzambi wa Matayo, le Dieu de Tshibole et Tshinyama, Nzambi wa Tshibole ne Tshinyama, le Dieu de Timothée Mwanza, n'a jamais été injuste. Katu mwanji kushala. Il est un Dieu qui est tenu à sa promesse. Yeye Nzambi utu ukwata ku milayi yende. Oui, merci Seigneur Jésus. Eyo, twasakidila Mukalenga Yesu. Mais pourquoi suis-je dans cette condition? Kadi bwa tshinganyi ndi mu ngikadilu undi eu? C'est comme ça que tu peux aussi te demander ce matin. Ki bwalu kayi udi wa kudiela lukonko mu dinda. Pourquoi j'adore Dieu? Bwa tshinganyi ndi nkukwila Nzambi? Pourquoi je paye les dîmes et les offrandes? Bwa tshinganyi ndi mfuta bia dikumi ne milambu? Pourquoi je suis en train de soutenir l'œuvre de Dieu du jour au jour? Bwa tshinganyi ndi munkatshi mwa kwenda kuta mudimu? Oh Dieu! Mais pourquoi je vis dans cette condition? Kadi bwa tshinganyi ndi mu ngikadilu eu? Tu peux te demander ainsi. Udi bwa kudikonka nunku. Mais je te dis que Kadi nenkwambile. Dieu n'a jamais été injuste. Nzambi katu mwanji kushala mwena kansungansunga nansha. Et Satan l'accablait de tout pour l'amener à maudire Dieu. Satana uvwa umutwila misongolo eku, umutwila eku, umukengesha mushindu yonso bwa kumufikisha mu tshipidi tshia ne ela Nzambi mulawu. Que Dieu vous bénisse. Amen, abeneshe. Tu peux te trouver dans de mauvaises conditions. Udi bwa kudisangana mu ngikadilu mubi. Tu manges mal. Tu manges mal. Udya bibi. Tu t'habilles mal. Ulwata bibi. Tu fais n'importe quoi dans de mauvaises conditions. Wenza bintu kana bionso mu ngikadilu. Mais malgré ça, Kadi nansha nanku, Dieu est avec toi. Nzambi udi mwikale nebe. Il veille sur toi. Udi ukutabalela. Comme il avait veillé Bu mwakatabalela. sur ses disciples dans la barque au milieu de la mer. Bu mwakatabalela bayidi bende mu bwato. Que Dieu vous bénisse. Les disciples avaient pensé que Bayidi bele meji ne Jésus n'était pas avec eux. Nzambi kavwa nabo. Or que Jésus esprit Habi Yesu nyuma. était avec eux. Uvu mwikala nabo. Mais le Jésus chair était là-bas à la montagne. C'est pourquoi, dès que tu souffres, dès que tu es dans la souffrance, la présence de Dieu est avec toi. Bwika bwa Nzambi budi neba. Job ne le savait pas. Yobu kavu mumanya to. Mais cependant, sa foi a tenu ferme. Kadi nansha nanku, ditabuja diende diakimana shinshi. Que Dieu vous bénisse. Amen. Bien que tu es dans le tourment, nansha mudi mu diyumbakana, mais que ta foi reste ferme. Kadi ditabuja diebe dishala shinshi. Dieu te fera quelque chose. Nzambi udi ukwenzela bwalu kampanda. Que Dieu vous bénisse. Nzambi akubeneshe. Quelque temps après, tshikondo tshikana, lorsqu'un message est venu, halwile mukenji. Élihu est venu, Élihu s'est mis à lui parler. Mulunda wende Elihu wakala bwa kumwakwila. Job a prononcé ces paroles. Yobu nye wahatula meyi a. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Ndi mumanye ne mumpikudi wanyi udi ne moyi. Et qu'il se tiendra le dernier sur la terre. Yeye neimane ha buloba wa ndekelu. Quand ma peau sera détruite, nansha mubidi wanyi musunsuludibwe. Quand je n'aurai plus de chair, nansha tshitshiyi kabidi ne misunya. Oh, je verrai Dieu. Nyimona Nzambi. Que Dieu vous bénisse. Nzambi anubenesha. Dès que Job était dans la souffrance, nansha muvua Yobu mu lutatu, dès que Job pleurait, nansha muvuaye udila, il se grattait avec ses ulcères. Mwikala udi Branham dit, lorsque Job était révélé, bu muvua Yobu, il avait eu une révélation. Lorsque son ami lui a commencé à lui parler, Job a prononcé ces paroles. Il a dit, je sais que mon Rédempteur est vivant. Même si la terre détruira ma chair, mais l'un des jours, je verrai Dieu. Et toi aussi, dès que tu es dans la souffrance, dès que tu pleures, dès que tu demandes, tu es en train de quémander. Je te dis ce matin que le Dieu de Matthieu est vivant. Il se réveillera le dernier dans ta vie. Pour ce matin, que le Seigneur vous bénisse. Nzambi anubeneshe. Inyikayi.